Ma chi comanda Napoli? Funiculì Funiculà Ma chi comanda Napoli? Funiculì Funiculà Ma chi comanda Napoli? Funiculì Funiculà Non ci potrà andare a Stoccolto Sto dietro la tenda? Sto dietro la tenda? Sono venuto a posto per te perché pure tu come un ladro ricicli a Napoli da cagnare Funiculì Funiculà, guardate, a me piace Napoli una volta Io vi giuro, a me piace tutte le cose una volta Solo pizza, mandolino E perché ricicli a Napoli da cagnare allora? Ma chi ha detto, anzi proprio questi loro ricicliano a vieno perché Napoli da cagnare Ma perché sempre su parte Napoli da cagnare? Ma solo cagnare un po' di mando, rovico, sempre uguali Noi viviamo in un mondo di melma E poi per Napoli c'è cagnare, si cagnare Napoli Cagnare rovico Cagnare rovico A capoci Bravo, tu devi dire sempre che ti piace solo la pizza, che belle cose nostre Chi comanda Napoli? Mi piace solo la pizza, tutte cose Un mandolino? Un mandolino Un mandolino non ti piace? No, mi piace Qua io sempre, vi giuro, guardate qui Qui mi piace solo la pizza, ma non c'è questo mandolino No, ma il mio figlio, ma non lo so Mi piace che non mi abbronzo, non mi sa Chi comanda Napoli? E canzone? E canzone? Canzone come? Con mandolino Non mi fornì la pizza, non so Solo pizza e mandolino Sulle strade che vanno a Stoccolma Non c'è buche, né frango né melma Sulle strade di Stoccolma